Tết teo na eo dua grei, sai dua pô ñăm păng tung dua đing ling ya pai ƀu blĕ. Ơ gra ih pô pa đe yang ngăt kơ ih na gra. Kâo kiăng ñim pai măt hăng gra. Ơ ayŏng adơi hmư̆ kâo laĭ hŏ. Ră anai pơ čar Mi hmâo tơlơi tơnap tap biă mă, laih anŭn lu ƀing ayŏng adơi biă đang tăn si ƀu tui gưt kâo laĭ kiăng tŏ sang, gưt tŏ sang mơ̆n. Yua yua đang tăn si, djai đang tăn si djŏp, djai lĕ sang ih djŏp, ngă rŏng dăng lagi anŭn kâo, ƀu kâo pơkhĭl laih. Ƀu hmư̆ kâo laĭ kâo hiăp, kiăng tŏ sang, gưt tŏ sang, hyu kơt anŭn. Hyu kơt kơt, hyu kơt ai đang gưt gưt anŭn. Hmư̆ kâo laĭ mơ̆ng gih ƀu. Ƀu hmư̆ kơ kâo mă klĭ kơ sang ană kơ mơ̆ng kơ tơl tơl ang kơ. Hmư̆ kâo laĭ hŏt anŭn, ngă klă ƀĕ anŭn, tŏt mơ̆ng gih anŭn. Công an mă ñu wĕ, pơkhăp kâo anai sat đe, kâo ƀu brơi mă sô kâo, ñu kiăng mă sô kâo lah. Kâo mă sô hĭ ƀĕ anŭn. Hă? Brơi siap biă ƀu thâo hă? Ŏng anai, ŏng anai, ŏng laĭ kâo klĭ prăk ih, pa, ƀing kâo klĭ prăk ih. Hă? Ƀing, dŭm triệu klĭ prăk ih, laĭ. Hrañ rơkra li. Ơi, kâo đe ƀing gih anai, gih đe ngă ngă pơ anai, pul pă lŏ kâo gih anai. Ŏng anai dơ̆ng, ba kra gih anai, gih ngui găp gih anai. Laĭ sang kâo wă, kâo công an kâo mă mĭn gih ngă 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 pơ anai hă. Noh yơh arăng gih anai. Ê Pul, ê Pul. Ê Čar. Ê Pul. Kra ih tŭ hă? Ƀu. Ƀu tŭ hă? Ƀu. Alo, alo, ayŏng adơi. Anăn iâu kâo Ê Dăl. Guah glan anŭn, ayŏng adơi ta mă kan hŏ. Ƀing mơlai mă kan dăp dăp dŏ pha hmia, kâo mă gih kâo tong tong rŏk ñu kơ ñu. Mĭn ƀu kâo laĭ mĭn gih hŏ. Anŭn anŭn.